Pradesh laga lone parliamentary seat karne Lok Sabha chunav lobole thaka nimite Dimapur district bitor commercial gari khan sob state stadium te jama kura suru hoise. Prime Minister Narendra Modi tu Wednesday din Assam laga Nalbari te janta khan ke address kurishe. Electoral bond tu corruption laga system ase aro EVMs te etu galat kam nathakile BJP tu 180 opor seat najitibo koi kena Priyanka Gandhi pra claim kurishe. Hello viewers, swagat kuri ase NLTV Prime Time te. Moi Ashini Lata Tamai, ahi sabo aji laga khobor. NDPP khan pra polling booth capture kuribole koshish kuri ase koi kena Congress pra ilzam laga ke NDPP pra saf mana kurishe. Congress laga ilzam ke baseless mati kena party pra koishe ki etu complaint te eku merit nohoile bi basis nai. Etu allegations ke proof kuribole sabut dibole NDPP pra mand kurishe aro Congress ke koishe ki concrete evidence nathakile mafi mangibo. Etu logot electorates khan bi enika misa kotha ke namanibole NDPP pra anurodh kurishe. BJP National Spokesperson Mmhonlumo Kikon pra Wednesday din koishe ki Congress party tu allegation party hoishe. Congress tu 10 saal ruling te thakishe kintu etu eku kam kura nai koi kena Kikon pra Congress opor ilzam lagaishe. Congress tu agreement khan sign kuribole eku bhabi nai aro uncomfortable mamla khan opor ketia bi kotha kura nai koishe. Clear indication that our candidate will win with a thumping majority. I'm really disappointed with the Congress party that they've been reduced to a party of allegations. You know, if you look at the time they were in power, UPA was here for 10 years. They didn't do anything. Any negotiation that happened was conducted just to waste time and, you know, postpone it to another time. They didn't have any real agenda. But when Vajpayee was Prime Minister for 6 years, he declared the uniqueness of Naga history, which is very important for the Naga groups. So you have to have some framework to discuss. So all the positions and frameworks that should be the basis of discussion have been signed. So that's something which the BJP has done. The Congress did not think of signing any agreement or having any discussion on the uncomfortable issues. I think it's an insult to the Constitution of India, because if they know what Article 371A is, they should know that our Prime Minister's commitment to the Constitution of India. He said, "It's my article, Constitution of India is my article of faith." There is no way we are going to do that. And that is, I don't know where they have got it. It's a comment I have heard from Jairam Ramesh in Mizoram during the assembly election, where he just randomly, you know, said that BJP is going to. So they are used to now the level of fear mongering. There is no evidence. No BJP leader has said that. And we will not say that because our belief is very clear. Pradesh laga lone parliamentary seat karne April 19 te Lok Sabha chunav lobole thaka nimite Dimapur district bitor commercial gari khan sob Wednesday din state stadium te jama kura suru hoise. Officials pra janaise ki etu gari khan tu Dimapur 1, Dimapur 2 aru Dimapur 3 constituency nimite ase. Viewers, moikhan jane nishina April 19 te Nagaland te etu Lok Sabha election hobole ase. To etu karne aji Dimapur te takhan etu state stadium te gari khan election duty khan karne ite jama hoina ase. Etu aji gari jama hoikena thaka toh Dimapur 1, 2 and 3 constituency karne jama kurikena rakha ase. Etu tinta constituency milai kena around 172 polling stations ase. To moikhan requirement tu ini 800 nishina gari lagi ase. Etu aji aha gari khan toh aji toh adi ground te rakhibo. Etu polling officials karne dispatch toh kali hi kuribo. Etu kali phujor 8 baji para shuru kuri kena etu polling officers khan ke ekta ekta pathai dibo. Etu upai nai, for security reasons gari khan toh yate rakhi aro accommodation dibo koile bi driver khan bishi ase. To election time te toh eni hodai eni tahan driver khan toh gari te humai thake. Etu Ghaspani 1, 2 toh Chumukedima district. Dimapur via Golaghat rasta connect kura 51 saal laga overbridge tu bishi bia halat te ase. Etu nimite NLTV pra Wednesday din bridge laga halat upor khobor lobole jaise. Bridge laga halat tu bishi bia te ase aro etu para janta khan karne bishi chinta laga kotha ase. Jodi etu bridge girishe koile sob commercial kam khan to rukhi jabo aro Pradesh laga economy te bi asar hobo. Etu to Dimapur para alag states khan ke connect kura khali ekta railway track hi ase. Etu nimite concerned department khan ke etu opor jaldi sai dibole binti kuri ase. Dimapur being the commercial hub of Nagaland, yate commercial activities laga gari dangor dangor khan, raw materials khan bhuki kena etu bridge para aha jua kure, because etu bridge para Manipur nohoile bi alag states khan ke connect kure, aro truck dangor dangor khan toh etu rasta para aha jua kure. Etu bridge toh 26 January 1973 te inaugurate kurishe, aro in 2024 etia tak toh tai 51 years hoishe. Aro etu bridge laga condition ami khan ekbar saishe koile toh, yate bricks aro cement khan etu khan sob bhangai jai ase. Aro gari dangor dangor khan ja time te toh ami khan bi witness kurina thakibo pare ki etu bridge toh bishi hili ase. Concerned authorities khan para 14 and 15th of April 2023 te for 2 days etu bridge te aha jua bon kuri kena investigation jaishe. Etu ja piche te etu bridge laga danger toh tahan sai kena yate cautious board khan bi likhi dishe, aro bridge laga weight limit toh ase 28.5 ton. Aro etu bridge toh kile banabo lage, nohoile bi etu bridge toh bia hoishe koile toh consequences ki ki ase koile toh, the first thing is, yate railway track ase, and this is the only railway track that connects Dimapur with all the other states of India. Nohoile bi alag state khan sob connect kura laga etu ekta railway track ase. Etu ekta ase. Second one is, Dimapur toh ekta commercial hub of our state ase. Etu karne rasta bia hoishe koile toh ami khan for so many months etu commercial activities sob bon kuribo lagibo, aro etu para ami khan laga business te bishi effect hobole ase. Apni khan bi dikha nishina yate bridge laga niche te dukan khan bi ase, aro etu laga osor te aro waiting shed khan bi ase. To apni khan dikha nishina etu bridge toh collapse hoishe koile toh etu rasta bon kuribo, aro etu transportation te bi ami khan bishi effect hobole ase. To concerned authorities ke bishi dangor ekta request kuribole mon jai ase ki etu bridge toh at the earliest ekbar sai dile bhal hobo koina. ENPO Chenmoho resolutions logot alignment kuri kena United Sangtam Students Federation pra Wednesday din standing order issue kurishe. Etu order tu USSC jurisdiction bitor thaka sob eight federation aro unit office khan ke issue kurishe. Nijor laga headquarter te control room activate kuribole janaishe. Voting laga din te polling station monitor kuribole surveillance team deploy kuribole koishe. Vigilant observation kuribole USSC pra janai dishe. USSC pra monitoring team ke sob mamla te intervene kuribole janaishe aro etu logot monitoring procedure te hodai review kuribole, conduct review kuribole koishe. Public movement te USSC pra sob janta khan ke cooperate kuribole binti kurishe. Noklak laga Women Apex Body pra shehar te liquor supply khan check kura tu Wednesday din dui din te gusishe. Etu checking tu Eastern Nagaland Public Emergency Control Room pra directive dia hisab lui ase. Eastern Nagaland Women's Organization pra ENWO laga sob apex tribal bodies ke etu directive ke enforce kuribole janai dishe. Tribal jurisdiction te sob gari logot police aru sarkari gari khan bi check kuribole janaishe. Khobor hisab, etu checking tu April 19 tak jabo. Union Public Service Commission pra Tuesday din Civil Service Exam 2023 laga result elan kurishe aro tate Pradesh pra char jun manu thakishe. Etu te NLTV pra 431 All India rank holder Tolino Chishi logot exclusive interview luishe. Etu exam nimite Tolino pra bi kineka tiyari kurishe etu janaishe. UPSC te moi last year November te prelims etu moi la first attempt thakishe. Aro prelims clear kurina mains thakishe this April te thakishe naki first week te. Hoilebi ki ki bishi hoi jai kena thik bhabi puribole bi napara hoi jaishe. Aro thik bha napurina toh attempt dibole mon nathakia hoi jaishe. Toh mains moi nilikhia hoi jaishe this time te. Aro ini next UPSC prelims June te ahi thakia toh etu karne hi puri lobo koina mains nadia hoi jaishe. Etu moi la second attempt ase. Yeah, second attempt. Hoi, moi 2020 te graduate hoishe. Etu piche te lockdown ahi jaishe. To ghor te thakishe aro coaching, online coaching karne sign up kurishe. Hoilebi piche te toh etu coaching la material tu chari di kena standard books khan market te ki pai etu khan hi purishe aro mostly the standard books and after that a lot of self study, Google para bi bishi purishe, YouTube videos khan bi bishi help kurishe, to ena hoina prepare kurishe, hoi. Aro test khan luishe, test ya prelims karne, mains karne, interview karne mock ena test aro mock khan bi dishe, hoi. Exam tu tough tu ase, syllabus is vast, to a certain extent time bi limited ase. Etu khan aro long hours of study kuribo lage, etu khan usual challenges. Hoilebi moi karne personally bishi challenging thakia toh etu nishina exam thalia toh you never know. Pass hobole ase na, will it happen for you, will it not, you never know. To etu najania la bi ketiaba toh bishi anxiety hui jai. Aro etu anxious feelings khan, moi college piche te masters bi napuri jaishe. I studied straight for the exam, so worry kure etu la bi na, like, that I'm not even taking a masters. Am I doing the right thing? Sometimes etu anxiety khan eman ahe, but to tackle the challenges, I think prayer support, my parents prayed for me, they prayed with me, my loved ones prayed for me so much, and I think etu anxiety, anxious feelings khan tu etu bi bishi help kurishe, and love knowledge, love learning, and I think just wanting to learn, wanting to know, be dedicated, be honest to yourself, and if a particular method or a particular resource is not working for you, try to find something else, because there's so much in the market, so much on the internet also. NPSC. Prime Minister Narendra Modi tu Wednesday din Assam laga Nalbari te janta khan ke address kurishe. Gathering address kura homoi Prime Minister Modi pra tai laga leadership laga safalta opor kotha kurishe. Modi pra koishe ki sal 2014 te tai tu hope pra ahishe, 2019 te vishwas aru 2024 te tu guarantee pra state te ahishe koishe. Tripura Chief Electoral Officer Puneet Agrawal pra press conference te elan kurishe ki ahi thaka Lok Sabha chunav te 62 complaints paishe. Etu complaints khan mojot 59 te kadam uthaishe aru tate 13 sukari officials khan ke temporary suspend kuri dishe koishe. Chunav karne akhri campaign tu sham 5 baji pra khotom hobo aru etu piche eku rally aru road show khan nathakibo koi kena Agrawal pra janaishe. BJP khan tu unemployment aru inflation nishina mamla laga kotha nakure koi kena janta khan laga bhabana divert kuribole koshish kuri ase koi kena Congress leader Priyanka Gandhi Vadra pra Wednesday din claim kurishe. Itu logot electoral bond aro EVMs opor bi Priyanka pra BJP ke sawal kurishe. Itu electoral bond corruption laga system ase aro itu ke BJP pra banaishe koi kena Priyanka pra ilzam lagaishe. कह रही हूँ जनता को कि ये चुनाव जनता का चुनाव होना चाहिए, जनता के मुद्दों पर होना चाहिए। मोदी जी, भाजपा के नेता बेरोजगारी की बात नहीं कर रहे हैं, महंगाई की बात नहीं कर रहे हैं, जो असली समस्याएं किसानों की, महिलाओं की, उनके बारे में बात ही नहीं हो रही है। बात इधर उधर की ध्यान भटकाने के लिए हो रही है। चाहे किसी भी चैनल का हो, आप उनसे पूछते नहीं हैं। आपको उनसे पूछना चाहिए था कि उनके जो नेता हैं हर जगह जाके ये क्यों कह रहे हैं कि संविधान को बदलने वाले हैं, कि आप उनसे पूछिए ना कि संविधान को बदलने वाली बात उन्हीं के नेता क्यों कर रहे हैं, ये बात उभरी कहाँ से और इस बात का मतलब क्या है? अगर किसी को डरना नहीं चाहिए तो इसका मतलब क्या है? क्योंकि जब संविधान बदलेंगे तो आरक्षण को क्या होगा? कल मोदी जी ने कहा कि इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए ये पूरा सिस्टम पारदर्शी हो गया है। वाह, तो ये स्कीम किसने निकाली भाई? गुप्त चंदा देने की स्कीम किसने निकाली? मोदी जी ने निकाली। अब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि इस गुप्त चीज को आप पारदर्शी करो, जनता के सामने सूची लाओ। पहले तो आपने मना किया कि सूची नहीं मिल रही है, फिर सूची भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मिल रही है, नहीं मिल रही है, हम नहीं जानते, निकाल के दो 2 दिन में। सूची निकली, निकली कि नहीं निकली? उसमें क्या पता चला? उसमें पता चला कि जो कंपनी 180 करोड़ रुपए का काम कर रही है, वो आपको 1100 रुपए की चंदा दे रही है। उसमें पता चला कि जिसने गुजरात का वो पुल बनाया, वो भी चंदा दे रहे हैं। उसमें पता चला कि किसी पर आपने छापा मारा, उन्होंने चंदा दे दिया, अचानक उन पे से केस उठ गए। तो ये भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई कैसे है? इनसे भ्रष्ट तो कोई है नहीं। ये इन्होंने तो भ्रष्टाचार का बाकायदा सिस्टम बना दिया और जब पकड़े गए तब कहने लगे कि भाई पारदर्शी सूची है। इस आधार पे ये कह रहे हैं कि ये 400 पार होंगे, यही जाने। या तो इन्होंने कुछ गड़बड़ पहले से कर रखी है कि इनको मालूम है कि हमें 400 मिलने वाले हैं, है कि नहीं? नहीं तो इस तरह ज्योतिषी की तरह कैसे कह सकते हैं कि क्या मिल रहा है? हम इतना कह सकते हैं कि अगर इस देश में आज के दिन ऐसा चुनाव हो जिसमें कोई गड़बड़ी नहीं हो, जिसमें ईवीएम में कोई गड़बड़ी नहीं है, तो मैं दावे के साथ कह सकती हूँ ये 180 से ज्यादा सीट नहीं ले सकते, उससे भी कम लेंगे। Electoral bond dunia laga sobse dangor extortion scheme ase koi kena Congress leader Rahul Gandhi pra Wednesday din koise. Rahul Gandhi pra Ghaziabad te press conference loa homoi etu kotha koise. Etu logot Gandhi pra koise ki Prime Minister Narendra Modi tu corruption laga champion ase. Gandhi pra koise ki opposition favor te kara undercurrent ase aro BJP tu 543 member Lok Sabha te 150 seats te komti hui jabo. मंत्री जी ने उसमें electoral bonds समझाने की कोशिश की। प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि इलेक्टोरल बॉन्ड्स का सिस्टम ट्रांसपेरेंसी के लिए लाया गया, राजनीति को साफ करने के लिए लाया गया। अगर ये सच है तो उस सिस्टम को सुप्रीम कोर्ट ने रद्द क्यों किया? और दूसरी बात, अगर आप ट्रांसपेरेंसी लाना चाहते थे तो जिन लोगों ने आपको पैसा दिया, बीजेपी को पैसा दिया, हजारों करोड़ रुपए दिए, उनका नाम आपने क्यों छुपाया था? और जिन तारीखों पे उन्होंने आपको पैसा दिया, उसको आपने क्यों छुपाया था? पता लगता है, हजारों करोड़ रुपए का कॉन्ट्रैक्ट किसी कंपनी को मिलता है, उसके एकदम बाद वो कंपनी बीजेपी को पैसा देती है। सीबीआई की इंक्वायरी होती है, ईडी की इंक्वायरी होती है, किसी कंपनी पर शुरू होती है, उसके 10-15 दिन बाद कंपनी करोड़ों रुपए बीजेपी को देती है और फिर सीबीआई की इंक्वायरी, ईडी की इंक्वायरी बंद हो जाती है। सड़क पे इसको एक्सटोर्शन कहते हैं, एक्सटोर्शन कहते हैं सड़क पे। तो ये जो है इलेक्टोरल बॉन्ड्स का जो स्कीम है, ये दुनिया का सबसे बड़ा एक्सटोर्शन का स्कीम है। हिंदुस्तान के सारे के सारे बिजनेसमैन इस बात को समझते हैं, जानते हैं और प्रधानमंत्री जितनी भी सफाई देना चाहें, कोई फर्क नहीं पड़ना। Ghaziabad pra Ghazipur tak BJP tu pura puri hari jabo koi kena Samajwadi Party Chief Akhilesh Yadav pra Wednesday din announce kurishe. Akhilesh koise ki BJP para ki ki vada kurise sob tu misa ase koi kena proof hoise. Backward classes, Dalits aru minorities khan sob mili kena BJP led National Democratic Alliance ke harai dibo koi kena Congress leader Rahul Gandhi logot mili kena press conference loa te Yadav pra itu claim kurise. और जो पश्चिम से हवा चल रही है, वो पूरे के पूरे उत्तर प्रदेश और देश के माहौल को बदलने जा रही है। आज गाजियाबाद में बैठे हैं, इस बार भारतीय जनता पार्टी को गाजियाबाद से लेकर के गाजीपुर तक इंडिया गठबंधन सफाया करने का काम करेगा। आज किसान दुखी है, तमाम जो वादे किए थे, भारतीय जनता पार्टी की हर बात झूठी निकली, उनके वादे झूठे, न किसान की आय दोगुनी हुई, न नौजवान को नौकरी रोजगार मिला, और जो सपने दिखाए थे विकास के, वो भी अधूरे हैं। जो इनका नैतिकता का बुलबुला था, वो भी टूट गया। इलेक्टोरल बॉन्ड ने इनका बैंड बजा दिया। भारतीय जनता पार्टी सभी भ्रष्टाचारियों का गोदाम बन गई। न केवल भ्रष्टाचारियों को ले रहे हैं, बल्कि भ्रष्टाचारियों ने जो कमाया है, उसको भी अपने साथ रख रहे हैं। इनका एक ही नारा है, झूठ बोलने का और लूटने का। लूट और झूठ भारतीय जनता पार्टी की पहचान बन गई है। इसलिए एक भी वोट बट ना पाए। जहां हमें मतदान करना है, वहीं मतदान के दिन हमें सावधान भी रहना है। अगर हम सावधान रह करके मतदान करेंगे और अपने बूथ की चौकीदारी करेंगे, तो भारतीय जनता पार्टी का सफाया होगा। आने वाले चुनाव में ये देश का चुनाव है, देश की जनता बदलाव चाहती है और बदलाव की हवा पश्चिम से, उत्तर प्रदेश से चल रही है और मुझे पूरा उम्मीद है आने वाले समय में इंडिया गठबंधन और नई सरकार देश में दिखाई देगी। Gaza laga Al Maghazi refugee camp te Tuesday din strike hua piche te 13 manu morishe aru kunuba jokhom thuishe. Hadsa para mora te satta bacha ase. Strike para jaga te hamla hua piche te kunuba manu to panic, lash bukhi kena aru halla kuri kena para polaishe. Al Aqsa Martyrs Hospital te jokhom thui kena thaka manu ke emergency room te loi jaishe aru patients khan bishi jama hoi kena dikhi ase. To viewers, itya khan imani news ase, sai thakibi Nagaland TV.